Кулленех чей вӗрететпӗр, компьютерпа ӗҫлетпӗр, ҫутӑпа усӑ куратпӑр. Паллах, кунта электричествӑсӑр май ҫук. Унпа вара Чӑваш Енре пурӑнакансене Россети пӗрлешӳ тивӗҫтерет. Малашне ҫак ӗҫ тата та лайӑхланӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче 27 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсене электричествӑпа «Светлая» подстанци тивӗҫтерет. Ҫавӑн пекех палӑртнӑ районта вырнаҫнӑ вӑл е ку лавккасем, пысӑк учрежденисем те ҫутӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, тӗп хулари транспорт управленийӗ, Шупашкарти аэропорт. Ҫулсем иртнӗҫем пур япала та юхӑнать. Кун пек чух вӗсене йӗркере тытса тӑни питӗ кирлӗ. Электричествӑн хӑватне ӳстерни те паха. Сӑмахран, 110 киловольтлӑ подстанцинче икӗ ҫул энергетиксем тӗплӗ юсав ирттерчӗҫ. Халӗ тӗп хулара пурӑнакансен ҫутӑсӑр юлас хӑрушлӑх ҫукпа пӗрех. Ку проекта пурнӑҫлама 282 миллион тенке яхӑн укҫа хывнӑ. Ҫак ӗҫе тунӑ чухне пӗтӗмӗшле Раҫҫей Федерацийӗнче тунӑ оборудованине усӑ курнӑ. Пирӗн Шупашкарта тӑвакан ҫак оборудование тӑвакан предприятисем те ҫакӑнта час уйрӑмах питӗ самаях хутшӑннӑ. Калас пулать, енчен те ытти регионсенчен ытларах трансформаторсене тата ытти техника хатӗрӗсене илсе килнӗ пулсан пирӗн Чӑваш Республикинчен вара интеллектуаллӑ ҫак мӗне ӗнтӗ питӗ тӑнлӑ устройствӑсемпе усӑ курни савӑнтарать, мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республикинчи электротехника кластерӗ ҫакӑн пек тӑвакан оборудованисен шутӗнчен вӑл чӑн лайӑххи. Тӗплӗ юсав ирттернӗ чух трансформаторсен хӑватне ӳстернӗ. Малтан 20 мегавольт ампер пулнӑ пулсан, халӗ вӑл 32-пе танлашать. Совет вӑхӑтӗнчи тунӑ хатӗрсене те ылмаштарнӑ. Хӑвӑрт ҫутса сӳнтерме элегаслӑ хальхи япаласем пулӑшӗҫ. Кунсӑр пуҫне инҫетрен йӗркелесе тӑмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем хӑш оборудовани ҫӗмӗрӗлнине, унӑн йӑнӑш кӑтартӑвӗсене тӳрех систерӗҫ. Малашнехи ӗҫсене те палӑртса хунӑ. Россети пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Александр Гаврилов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри электричество сечӗн комплексне аталантарасшӑн. Ҫак ӗҫсене вара Россети пӗрлешӳ Чӑваш Ен Правительствипе пӗрле пурнӑҫа кӗртӗ. Кун валли 2024 ҫулта 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Кӑҫалхинчен икӗ хут нумайрах. Ҫак укҫана ытти подстанцинче тӗплӗ юсав ирттерме, ҫӗнӗ энергообъектсем тума ярӗҫ. Ҫитес ҫулталӑкра пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ пысӑк проектсенчен пӗрисем Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Патӑрьел тӑрӑхӗнчи индустри паркӗсене технологи тӗлӗшӗнчен пӗрлештересси пулӗ. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.